Augustine M Marak ong·a, ja·chi dongenggipa. Augustine M Marak, uan Nokdanpara, ba Nokdanparan songoni ong·a. Uni pagipako Kansing B Marak minga, ma·gipako Notmila Marak minga. Ua a·gilsako anggi tangrimanio jora ripengna Apne N Sangmako ua bia ka·aha. Uandake ua Isolni okamaniko man·enba, anga bini atchianikoba gisik ra·chongna gita namnikenga. Bini certificate-o gita, bini jonggipa adatang, Augustine M Marak, 1995 bilsio, ua Nokdanpara songo atchiaha ine kan·dike gisik ra·na namnikenga. Indake Isolni okamaniko man·e, ua pamong ong·na, dangdike on·na man·a gita, ua BD poraina gita, 2018 bilsio bia Eastern Theological College, Jorhat, uanona re·ange poraiaha, aro unigimin bia bilsio ua matchotba. Isolni rasongna an·china, ia somoio uko Isolni a·bao dangdike on·na man·a chu·gimik, Isolni a·bao dangdike on·na man·a gita, an·ching Isolna on·tanganiko dakenga. Anga pilakna skangba Isolni kattarangko poraie gisik ra·chengna gita sikenga. Ia kattarangko agandapaniko dakjawa, indiba poraie anga gisik ra·na gita nangnikenga. Timotina watata Paulni sea chiti, Timotina watata Paulni sea chiti, odhai 3, pod 1-oni adita kattarangna anga poraie gisik ra·chengna gita namnikenga. Ia kattarangon indine janapa, ian bebe katta, saoba nitimaniko man·na sikode, ua namakon sikenga. Uni gimin nitimgipa, matnanga grigipa, dik saksangipa mande, gisik rakgipa, gisik namgipa, kra kra dakgipa, jokgipako chakgipa, skina changgipa ong·na gita nanga. Raka bitchiko ringrakgipa ba jokrakgipa ong·na nangja. Indiba sontol, digrikgijagipa, tangkana ka·sagijagipa, an·tangni nokni manderangko name dake dilgipa, pilak mikchikkiman baksa, an·tang dedrangko amatao rakkigipa ong·na gita nanga. An·tang nokni manderangko dilna changgijagipa Isolni mondoliko maikai dilgen? Ua katnapdaldal ong·jachina, maina gangjongmako man·e, ia bilko bichal ka·aniona ga·aknaba donga. Ia kattarang uni jonggipa adatangna aro sakantina Isolni bang·bea patiani. Ia somoio aganni gita an·chingni jonggipa Augustine Mrong Marak uko Isolna on·kanganiko ia somoio dakgen. Uko jensalo da·sku dipanatenba gap dondape on·kanganiko dakgen. Ua somoio jinma una bil on·aniko mesokna gita jinma chadengskagen, chinga sakbri, sakgittam, uni kosako jako dondape Isolo bianiko dakgen. Uni gimin, anga skanggipao, an·chingni uko on·kanganiko dakna skang, an·chingni jonggipa Augustine Mrongko indake sing·na siken. Ka·sara jong Augustine Mrong, Isol nang·ko ia dangdike on·ani kamna dingtangmancha okamaha ine na·a bebe ra·ama jong? Isolko mitela. Isolni nang·ko ia dangdike on·ani kamna okamengon na·a gisik ka·tongonin chi ong·en dangdike on·na ia kamna chi ong·en ka·choken ia kamko ka·na gita ku·rachakengama aro an·tangko on·kangengama jong? Oe, anga gisik ka·tongonin Isolna dangdike on·na ine on·kangenga. Isolko mitela. Abu dambangdam mondoli, angni dangdike on·ani a·ba, gisik ra·na nangnikenga. Ia a·gilsak nang·na dangdike on·ani a·ba ine nang·na gisik ra·na. Iarangkai, Kalsara jong, Augustine Rong, nang·ni samtangtango, wilwilao, nang·ni mikkango dongenggipa, nang·ni mes chakrang ong·a. Nang·ni a·ba ong·a. Rim Kalsara jong, na·a nang·ni mes chakrangna ka·sagenma? Ema, ka·sagen. Ka·sagen. An·chingni janggi tanganiode, ikanirang sokbaia. Manirang sokbaia. Siljetanirang sokbaia. Indakgipa duk, neng·nikani, saknani jatchio, aro a·rikani jatchio ong·oba, na·a nang·ni mes chakrangna ka·sagen, na·a nang·ni mes chakrangna simsaknirokgen, nang·ni mes chakrangko na·a aldu mittanggen, aro je dakgipa obostaoba na·a nang·ni mes chaktangko, mes chakrangko na·a watgale patjaoma jong? Oe, anga watgale patjawa. Isolni rasong nangchina. Pani mikkango na·a ia kattarangko ku·rachakenga. Iako Isolni aro mondolini aro dingtang dingtang mondoli aro kimani mikkang, manderangni mikkango ku·rachakenga. Isolni rasong nangchina, nang·ni ia ku·rachakanio pangchake, nang·ni ku·mikchetanio pangchake, nang·ko Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani bimungo ia somoio Isolna aro uni manderangna dandike on·na on·kanganiko dake. Uni gimin ka·sapa iano ka·sagipa. On·kanganiko dakengon una bil on·aniko mesokna, an·ching bilakan apsan jadiskan. Chingna ka·sabegipa chingni Isol Jehovah, iarangkai nang·ni nokkol, janiba jonggipa, sangniba adatang, Augustine M. Rong, iakon na·a an·tangna dangdike on·a gita, O Isol, na·a okamachim. Iakon na·a nang·ni manderangna dangdike on·a gita, dingtangmancha, O Isol, na·a okamachim. Iarangkai Isol, nang·ni nokkolko na·a ra·o. Chinga nang·ni jako chu·gimik dakode. Aldipet, nang·ni nokkol, am·pangdam mondolio, kamoni kamko jako ra·e, nang·na aro nang·ni manderangna dangdike on·na gita a·bachenga. Uni gimin Gitel, na·a jena miksonge nang·ni nokkolko na·a okamachim. Nang·ni miksongani gitan, na·a nang·ni nokkolko nang·ni kamna, nang·ni rasongna, O Gitel, na·a jakkalchina, chinga chu·gimik nang·ni jako dakotenga. Ande ong·anio, anga neng·rikanirang sokbanaba donga. Dakmajoanirang chingni samtangtango gapa. Rurianirang donga, neng·nikanirang donga, be·enni gita bilgrianirang donga. Donga somoirangoba, O Gitel, na·a nang·ni nokkolko watgalnabe. Nang·ni jakrang pangnan uni kosako ong·china. Nang·ni jakrang pangnan uko re·dilchina. Na·a nang·ni namnikani gita, na·a uko bil gan·atchina, na·a jakkalchina. Chu·gimik, O Gitel, chinga nang·ni jako, ia somoio chingni jonggipa adatangko, nang·ni rasongna, chinga nang·ni jako chu·gimik dakchina. Uni dangdike on·ani somoio, uni through ong·e, nang·ni dedrangrang maikai patianiko man·gen. Nang·ni mondoli, uni through ong·e, maikai bilak rorona gita man·gen. O Gitel, na·a nang·ni nokkolko, nang·ni namnikani gita jakkalchina. Na·a jena miksonge uko okamachim, na·a uko nang·ni miksongani gitan chu·gimik jakkalchina. Chinga nang·ni nokkolko, nang·ni bilakgipa jakrango, dal·dipet nang·na, nang·ni manderangna dangdike on·china. Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani bimungo on·kangan baksa, chinga nang·na pakwate, Jisuni bimungo chinga.